بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله». Гюн де, ай да Аллагьу Тааланы аламатларындан бир эки аламатдыр. «لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته». Булар тутулмакълыгъы, нуру тайып, ярыгъы тайып болмай, бирев оьлген саялы да, бирев тувгъан саялы да. «فإذا رأيتم ذلك», сиз шу ай тутулуп яда гюн тутулуп гёрсегиз, «فصلوا», намаз къылыгъыз, «وادعوا», дуалар этигиз, «حتى ينكشف ما بكم», шо сизге болгъан зат ачылгъынча, ярыкъ гелгинче къайтарып. «فإذا رأيتموهما», дагъы да гьадисинде айта, сиз шоланы шолай гёрсегиз, «فافزعوا إلى الصلاة», намазгъа алгъасагъыз, бек багъыгъыз деген. Дагъы да гьадисинде башгъа риваятда айта, сиз шону гёрсегиз, «فادعوا الله», Аллагьгъа дуалар этигиз, «وكبروا», Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп такбир салыгъыз. «وصلوا», намаз къылыгъыз, «وتصدقوا», садагъалар этигиз деген. Гёресиз, шу бары да Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны сюннетлери, кёбюсю бусурманлар бугюн шулардан барысындан да хантав деп айтсакъ да хата болмайбыз. Къайда такбир салагъан адам, къайда садагъа этеген адам, къайда намаз къылагъан адамлар? О саялы, къардашларым, сёндюрюп, телефонланы да, киноланы да, телевизорланы да къайтарып, авул-хоншуда, межитлерде билдирсе де ярай, къычырып минбарлардан «الصلاة جامعة» деп айтмакъ сюннет. Жамаат намазгъа гелигиз, жамаат намазгъа гелигиз деп, жыйылып, бирче шо беш де намазны жамаатда къылагъанда йимик, шону намазны къылмакъ сюннет. Межитге барып болмайгъанлар уьйде, уьйню башын тутгъан адам къатынын, уланларын, яшларын, гелинлерин жыйып, бирче шу намазны къылмакъ сюннет. Гючлю сюннет дегени бек гючлю сюннет. Дагъы рагьат зат. Адам къылып дагъы кюйде бажармай буса, эки ракаат обычный сюннет намаз йимик къылып къоясан. Лап азы дагъы о, камил къайдасы бар, яхшы къайдасы бар. Лап енгили эки ракаат эртен намаз йимик. «اللهم اهدنا» охулмай. Шолай намаз къылына ала. Бираз яхшы къайдасы бар. Шо эртен намаз йимик. Тек Алгьамны, Къулгьуну охуп, рукугъа барасан, рукудан къайтасан. Муна шу ерде суждагъа баргъынчагъа, шу рукудан къайтгъанда къайтып Алгьам охуйсан. Къайтып Къулгьулар охуйсан яда башгъа суралар охуйсан. Сонг барасан суждагъа. Шу ери бар. Шунда гёресен, эки керен Алгьам охуп ала бир ракаатда. Эки ракаатында. Биринчи ракаатда да шулай, къайтып экинчи ракаатгъа тургъан заманда шолай бола къайтарып. Рукудан къайтгъанда суждагъа баргъынча бир дагъы Алгьам охуйсан, бир дагъы суралар охуйсан. Билемисен, Амма, Табаракны оху, билмеймисен, Къулгьулар, гиччи суралар оху. Тек дагъы да яхшы бола шуну къычырып охумакъ намазда. Къычырып охумакъ. Болмасанг, ичинден охусанг да ярай. Муна шулай Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюннети. Иншааллагь. Жума намаз йимик бола десек, дагъы да арив бола. «اللهم اهدنا» охулмай. Жума намазгъа барагъан бусурманлар бары да биле, нечик къычырып охуй имам, нечик юрюте. Сонг да булай жамаат намаз къылып, юртну башын тутгъан адам байрам намазда нечик бола? Намаз къылып битген сонг насигьат эте, хутба охуй. Хутба охуп, адамланы тавба этме чакъырып, янгыдан садагъалар этме чакъырып, Аллагьгъа къайтма чакъырмакъ. Неге тюгюл эсе, бу ай тутулмакъ, гюн тутулмакъ бир онча яхшы затгъа саналмагъан. Къоркъунч, къоркъунч. Дагъы, иншааллагь, Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь, бары да бусурманлагъа. Аллагьу Таала къабул этсин барыгъызны да намазларыгъызны. Аллагьны ёлуна къайтмагъа бары да бусурманлагъа насип этсин, я Аллагь. Гьажгъа барагъанланы Аллагьу Таала гьажилерин ёлларын тюзетсин, я Аллагь. Оланы баракатындан, оланы дуаларындан бары да бусурман къардашларыбызны айырмасын, я Аллагь. والحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дагъы да сюннет бола киринмеге, жумагюн сюннет болгъан.